Adet gecikmesi neden olur? Ne kadar gecikmesi normaldir ve ne zaman doktora gitmeliyiz? Kadınların korkulu rüyası gün geçmeleri. Ne zaman ciddiye almalıyız veya ne zaman bizi doktora götürmeli kısmını incelemek gerekiyor. Korkulu rüyamız gün geçmesi en fazla bizim gebelik açısındandır. Yani günümüz geçti, gebe mi kaldık ya da benim ciddi bir sorunum mu var anlamında. Genellikle adet düzenimizin dışındaki sapmalar olarak değerlendirmek gerekir. Çünkü adetler arasında da aslında çok belirgin fark var. Adetin ilk gününden diğer adetin ilk gününe kadar geçen süre 22 de olabilir, 35 de olabilir. Bizim kendi düzenimiz neyse ondan sapma 5-6 gün bizim için anlamlı demektir. Eğer bu sapma gebelik kuşkumuz varsa tabii ki doktora gidip bunun bir kere olup olmadığını elememiz gerekiyor. Onun dışında neler bizim adetimizi geciktirir? En fazla ciddi yaşadığımız bir sıkıntı, ciddi bir hayat tarzı değişikliği, hızla kilo alma, hızla verme, yaşanan hayatımıza normal dışı bir yolculuk, normal dışı bir hormonal bozukluk adetlerimizi en fazla bozan sebepler arasındadır. Adet gecikmelerinde şimdi biz bu sebepleri sayıyoruz ama stres, hızlı kilo değişimleri, ağır sporlar buna yol açabiliyor, ciddi diyetler buna yol açabiliyor, hayatımızdaki ciddi problemler yol açabiliyor. Bir sevdiğimizin kaybı, iş kaybı, yani hayatımızı ciddi şekilde etkileyen bir sürü sorun adet düzensizliğine yol açabiliyor tabii ama biz bütün adet düzensizliklerinde ilk önce gebeliği elemek zorundayız. Tabii gecikme olunca herkesin aklına gelen ilk soru acaba gebe miyim? Bu durumda ne düşüneceğiz? Acaba kendim test mi yapayım, gidip idrar tahlilimi yaptırayım, gidip kan tahlilimi yaptırayım yoksa bekleyeyim mi? Eğer kuşkulu bir beraberlik varsa durumu netleştirmek en doğrusu. İdrarda yapılan gebelik testleri var diyorsa güveniriz ama yok diyorsa güvenemeyiz çünkü daha henüz çok erken yaptırmış olabilirsiniz. O yüzden bunları aydınlatmak için kanda gebelik testini yaptırmak çok daha güvenli. Eğer varsa da gebeliğin nerede olduğunu, içeride mi dışarıda mı olduğunu belirlemek için çok önemli. Ne zaman doktora gidilmeli? Gün geçmesine ilave şiddetli bir kasık ağrımız varsa, şiddetli bir akıntımız varsa ve bu gün geçmeleri tekrar ediyorsa ki minimum 3 defadan fazla, 3 döngüden fazla tekrar ediyorsa ve gebelik kuşkusu varsa mutlaka doktora gidip bunun aydınlatılması gerekir. Muayenede korkacak bir şey yok. Biz öncelikle sizi dinliyoruz. Zaten teşhisin yarısını sizi dinleyerek koymamız gerekiyor aslında. Buna sebep olacak belirtiler, yaşadıklarınız, daha önce yapılmış tahlilleriniz, bunların hepsini değerlendirmemiz gerekiyor. Üstüne muayene ediyoruz ve ultrason yapıyoruz ki bir kadın doğumcu olarak şansımız aslında hepsinin elimizin altında olup kendi kendimize değerlendirmemiz ve bunların sonucunda bir teşhise varıyoruz. Son olarak çok önemli bir uyarım var. İnternetten kendi kendinizi tedavi etmeye kalkmayın. Hiç içeriğini bilmediğiniz ilaçları bitkisel, masum diyerek kullanmayın. Çünkü bizim kullandığımız ilaçların çoğu da zaten bitkisel ama bunlar araştırılmış ve yan etkileri, asıl etkileri değerlendirilmiş ilaçlar. Aktardan aldığımız, sonuçlarını hiç bilmediğimiz ilaçlar hem teşhisimizi karıştırır hem bunun sonucunda eğer bir kistiniz varsa, bir kitleniz varsa, bir gebeliğiniz varsa üstüne bir de hormon ilave etmiş oluruz. Bunları kesinlikle önermiyorum. Eğer adet gecikmeleriniz varsa evde bekleyip bunu kurgulamak yerine kısa bir değerlendirmeyle sonuca ulaşmak daha iyi. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.